cambiar. God will change you. Nadie va a tener que traerte al frente. Nobody will need to bring you to the front. Solamente el Espíritu de Dios The te va a Spirit tocar. of God will touch you. Y vas a tener que hacer el paso de And fe. you will have to do that step of faith Meterte en las aguas and go into that water para que Dios te lave tus so that pecados. God can cleanse your Y te sin. levante, And aleluya. you may rise up Y te haga una criatura and nueva. make you a new creature. Alababa Shabaki Ramashahaya. A su nombre, To His gloria. name, glory. Dios te bendiga en esta God tarde. bless you in this day. Que la paz y la gracia de Dios sea His contigo. peace and grace be with Y you. esperando, gloria a Dios, que este mensaje, We wait that this message, que estas palabras that these words sean lo suficiente para que tú can pienses be sufficient for you to think lo que Dios quiere hacer con tu what vida. God wants to do in your life. Él simplemente te quiere bendecir. He simply wants to just bless you. Nada más y nada menos. Te quiere bendecir. Nothing else and nothing less. He wants to bless you. Hay llanto, dolor, tristeza There is crying, sorrow, sadness en un lugar porque fue estremecido. in a place because it was shook. Muchas vidas se perdieron Many lives were lost, y hay una desesperación. and there's a desperation. Todo lo que tenían lo echaron a perder. Everything that they had was lost. Hoy lo tenían Today they had y it, al día siguiente and the next lo day perdieron todo. they lost it all. Hoy tú tienes todo. Today you have it all. Mañana tú no sabes si lo vas a hacer. Tomorrow you don't know if you'll have it. Lo tienes todo hoy. You have it all today. Mañana lo puedes perder. Tomorrow you can lose it. Aprovecha la bendición de hoy Take advantage of the blessing today para que Dios te pueda ayudar a recibir la bendición de mañana. so that God can help you receive the blessing for tomorrow. Oh, mi alma te alaba, Jesús. Dios te bendiga, mi amado. God bless you. Dios te guarde May God keep you y que Dios te ayude a entender and that God may help you los understand propósitos divinos de Él en tu vida. His divine purpose for your life. Inclina tu rostro, por favor. Bow your hands, please. Padre Santo y Padre Celestial, yo te doy gracias, Señor, porque en esta tarde he predicado tu palabra tal y como tú la depositaste en mi corazón. Usé como base, Señor, la historia de este hombre para poder entender los propósitos tuyos en nuestras vidas. Señor, yo sé que estas palabras no fueron en vano. Yo sé que ya han llegado al corazón de cada oyente, de cada vida, Señor, que está en esta tarde. Te hemos glorificado y adorado con nuestras alabanzas. Y nos hemos sentado a la mesa, Señor, para recibir la palabra divina tuya, la cual penetra, la cual entra en nuestros corazones para cambiar nuestras vidas, Señor. Padre, yo te pido que en estos momentos, en este instante, si hay alguna persona, Señor, que necesita urgentemente hacer decisiones de cambios en su vida, ahora mismo tócale, Señor. Padre, que puedan obedecer, aleluya, la voz tuya, tal como lo hiciste con Naamán. Oh Señor, que al fin y al cabo obedeció tu palabra y fue sanado. Padre, aquí hay vidas, oh Señor, que han escuchado tu palabra y tal vez, aleluya, no han tenido esa experiencia linda contigo. Yo te pido en el nombre de Jesús que tú, mi Dios, en estos instantes, en estos momentos, tú empieces a tocar esa vida. Tócalos en el nombre de Jesús. Glorifícate, Señor, en sus vidas. Cambia, Jehová, oh el corazón que necesita, Señor, salvación. Ahora mismo, Señor, desde la banca, Señor, ve tocando su vida. Mientras los hermanos mantienen su comunión y meditación en el Señor, yo quisiera hacer un llamado específico. Y es para aquella persona que todavía no han hecho el cambio, o el paso de fe, mejor dicho. Si todavía tú no has hecho ese paso de fe en tu vida y estás aquí con nosotros, escuchate atentamente el mensaje del Señor.
que Dios lo que quiere es bendecirte, que Dios lo que quiere es que tú obedezcas su palabra, aunque te duela dejar ciertas cositas en tu vida, aunque te duelas, aleluya, destetarte, Señor, de cosas en tu vida que tú ahí estás amarradito, aunque te duela soltar lo que está en ti, hazlo para que Dios pueda bendecirte. Pastor, yo necesito, pero no me atrevo. Yo quisiera, pero no sé. No lo piense dos veces. Deja que Dios trate contigo. Yo te invito a ti que salgas de la banca y que pases aquí al frente para poder orar por ti. Porque Él murió en la cruz para ti y para mí. La sangre que limpió mi vida también te puede limpiar a ti, mi amado. Oh, mi alma te alaba, Jesús. Deja que Él toque tu corazón. Deja que Él, aleluya, empiece a trabajar, aleluya, en lo más profundo de tu corazón y vaya arreglando la vida tuya. ¿Qué es lo que tú quieres que Dios haga por ti? ¿Cuál es la situación que tú quieres que Dios, aleluya, arregle en tu vida? Tráesela aquí al altar. Deja que Él solucione, aleluya, lo que necesitas ser solucionado en tu vida. Habrá una persona, habrá una vida que diga, pastor, yo quiero ese Dios. El mismo Dios que limpió, que sanó, mejor dicho, a Naamán, yo necesito que Él limpie, que Él sane mi vida, que Él sane mi alma, que Él trate en mí como trató con Naamán. Yo necesito que Él trate conmigo, porque yo me quiero arrepentir. Ya yo quiero decir, ya no más yo, aleluya, quiero entregarme, quiero, aleluya, someterme. Dios te bendiga, Dios te bendiga. ¿Habrá otra persona? Habrá otra persona que diga, ya basta, yo no puedo más. Is there anyone else that says, I can't no more? Yo necesito que Dios trate conmigo. Yo necesito que Dios cambie mi I need vida. God to change my life. Yo necesito que Él cambie mi I pensamiento. need Him to change my Yo thoughts. necesito que Él cambie mi forma de I vivir, need Him to change my way of mi living, forma de caminar. my way of walking. Yo te invito a mí también. I invite you to come forward. El Dios que yo predico no solamente es para los miembros de la The iglesia, God that I preach is not only for the members of the es church, para ti visita también. it's for you visitors as Y well. aquí tenemos ciertas personas que han pasado aquí al And frente. we have several people here. Y Dios sabe, aleluya, lo que ellos le están diciendo al Señor en este momento. And God knows what they are telling Him at this moment. Obedece. Obey. Aunque te duela, obedece. Even though it may hurt, obey. Suelta eso que te está robando la bendición. Let go of what is robbing your blessing. Ya suelta el enojo. Let go of the anger. Suelta esa maldad en tu vida. Let go of the curse in your life. Suelta, aleluya, ese rencor, ese odio que hay en ti. Let go of that hate that is in you. Y deja que Dios te bendiga. And let God bless you. Deja que Dios te cambie. Let Him change you. Dios quiere hacer algo especial contigo. God wants to do something Él te special. quiere cambiar. He wants to change you. Él te quiere levantar. He wants to lift you up. Él quiere He prosperarte. wants to make you prosperous. Él quiere He bendecirte. wants to bless you. Oh, Hallelujah. gracias.